Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Сразы мын кодта мӕ дӕсныйад, уый тыххӕй мӕ ацы зын уавӕр ххуыс кӕнын хъӕуы адӕм. Сӕ куыст ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ медицинон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн искуы апарахат, уӕд ӕххуыс кодтой дохтыртӕн. Суанг ма реанимацион хайады дӕр ӕрыгон ирвӕзынгӕнджытимӕ базонгӕ стӕм. Кафынмӕ куы рбацыдысты, уӕд-иу тынг тарстӕн. Ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын сыл зал потолок куы нӕ рхауид, афтӕ тынг тарстӕн. Даркъохы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзар. Бӕстыхайыл цӕуы 40 азӕй фылдӕр. Цы уавӕры ис ныридӕгӕн ӕмӕ куыд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны пенсион фонд сиды адӕммӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты тыххӕй фиддонтӕ райсыны курдиӕттӕ афойнадыл бадӕттой. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 173 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 155 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 24 адӕймаджы. Дӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 11 сывӕллоны ӕмӕ карджын иу адӕймаг. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ иу карджын адӕймагмӕ. Цӕгат Ирыстоны коронавирусы низ парахат кӕнын куы райдыдта, уӕд дохтыртӕн ӕххуысмӕ рацыдысты студенттӕ. Кӕд сын зын уыд, уӕддӕр фӕсмон нӕ кодтой, алы бон дӕр тох кодтой цъаммар низимӕ. Суанг суинаг дохтыртӕ сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Бидыхты Георгий пандемийӕйы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ райдыдта кусын реанимацион хайады. Йӕ сабибонты дӕр ӕй зыдта, адӕмы дзӕбӕх кӕнын йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц кӕй у, уый. Ныртӕккӕ ахуыр кӕны медицинон колледжы, дарддӕр фӕнд кӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыр кӕнын ӕмӕ травматолог суӕвын. Сразы мын кодта мӕ дӕсныйад, уый тыххӕй мӕ ацы зын уавӕр ххуыс кӕнын хъӕуы адӕм. Мӕ дӕсныйад дӕр уый тыххӕн равзӕрстон, цӕмӕй фӕкӕсон. Зын уыди, фӕлӕ куыст дӕр бирӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мын фӕкастысты. Стыр бузныг сын. Саулохты Алинӕ та ахуыр кӕны медицинон академийы. Реанимацион хайады кусын у йӕ сӕйраг фӕндон. Пандемийӕйы рӕстӕг рынчындоны бакусынмӕ уайтагъд сразы, ӕрхъуыды кӕны, хи хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕ даргӕйӕ кусын ӕнцон кӕй нӕ уыд, уый. Зынгӕ нӕм ницы кодта, тӕвд дӕр ма уыди мӕ адӕм дӕр нӕ зыдтой, рынчын адӕм нӕ зыдтой, цы низимӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ тынг тарстысты махӕй дӕр ӕмӕ сӕхицӕн дӕр ӕмӕ зын уыди фыццаг бонты. Ӕр дарддӕр хъуыддаг куыд цӕуы, афтӕ нӕ куыст дӕр ӕнцондӕр кӕны. Фыццаг бонӕй абоны бонмӕ дӕр кусӕм, ӕмӕ ма хъуамӕ ма бакусӕм, цалынмӕ адӕмӕн не ххуыс хъӕуа, уӕдмӕ. Гериты Солтан йӕ цард медицинӕимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый йӕхицӕн суынаффӕ кодта скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ. Бафӕзмыдта йӕ хӕдзары хистӕры. Йӕ баба у дӕндӕгты дохтыр. Гериты Солтаны ныхӕстӕм гӕсгӕ сабийӕ бирӕ рӕстӕг ӕрвыста йӕ куысты бынаты. Пандемийы рӕстӕджы реанимаци куыст ӕд еугурӕй адтӕй сӕйгитӕмӕ кӕсуни сӕ, ну, сӕ состояние, сӕ, ну, показатели давление, сатурация, пульс, температура. Студентты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындоны кӕрӕдзиимӕ фенгомдӕр сты. Зын рӕстӕг адӕм кӕй баиу кӕны, уымӕн уыдис ӕвдисӕн ацы тӕссаг низ. Салӕгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ дохтыр хъуамӕ йӕ куыст уарза ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинадыл алкӕддӕр куса. Дохтыр уа ма уа, мӕ гӕсгӕ фиццагидӕр зундгин. Дӕлӕ мӕхебӕл архайа, цӕмӕй зундгиндӕр уа алли бонӕй. Уой туххӕй ма медицинӕ тагъд цӕуй размӕ. Ма гъӕуама мах дӕр медицини фӕсте еутӕ ахур кӕнӕн гъӕуама не гас цард. Республикон клиникон рынчындоны хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ студенттӕ бакуыстой иттӕг хорз. Фӕзминаг кӕстӕртӕ кӕй сты, уый равдыстой сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыстӕй. Бакуыстой тынг хорз. Иуӕй дӕр сӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, что мӕнӕ загъта, что ӕз нӕ кусдзынӕн, фарстой се ппӕты дӕр, кусдзыстут пандемийы или нӕ кусдзыстут. Иу дӕр сӕ афтӕ нӕ загъта, фӕстӕмӕ нӕ, нӕ раздӕхтис, мӕнӕ загъта, что ӕз нӕ кусдзынӕн. Се ппӕт дӕр ӕрлӕууыдысты ӕмӕ баззадысты ӕмӕ куыстой. Сӕ куыст кодтой тынг хорз, тынг хорз сын рауади сӕ куыст дӕр. Алкӕмӕ дӕр алыхуызон хъуыдытӕ, фӕлӕ сӕм ис иумӕйаг хӕс – зонындзинӕдтӕм тырнындзинад. Фидӕны цы дӕсныйӕдтӕ равзардзысты, уый алчидӕр ныридӕгӕн хорз зоны. Уырны сӕ, цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ республикӕйӕн сӕ дӕсныдзинад пайда кӕй фӕуыдзӕн, уый. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы схорзӕхджын кодтой, ахуыр иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл чи фӕцис, уыцы рауагъдонты. Кадджын мадзалы архайдта республикӕйы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Сырх дипломтӕ райстой 30 адӕймаджы, се хсӕн педиатртӕ, стоматологтӕ ӕмӕ фармацевттӕ цӕттӕгӕнӕн факультетты студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз медицинон академи каст фесты 430 рауагъдоны. Се хсӕн республикӕйы ног коронавирусы инфекциимӕ чи тох кодта, уыцы дохтыртӕ дӕр. Это люди, которые уже стали врачами. Несмотря на то, что им предстоит много учиться, они уже стали врачами. Потому что врач – это тот человек, который всегда в трудную минуту проявляет прежде всего чисто человеческие качества, чувство сострадания, чувство помощи и профессиональные навыки. Дзӕуджыхъӕуы Кировы номыл ӕмӕ Ростовскӕйы уынгты ивынц фӕндӕгты уӕлцъар. Цалцӕджы афон дарддӕр цӕуы ӕмбӕлгӕ хуызы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уал ныртӕккӕ ӕвӕрынц асфальт Кировы номыл ӕмӕ Ростовскӕйы уынгты. Ростовскӕйы уынгыл куыстытӕ фӕуд кӕнынц. Фӕндаджы уӕлцъар ивд ӕрцыд, кусджытӕ сӕвӕрдтой ног къӕйдуртӕ. Фистӕгӕй цӕуджыты фӕндӕгтӕ дӕр банывыл кодтой. Фӕндагыл асфальты уӕллаг цъар кӕронмӕ ӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд та бакусдзысты фӕндаггон нысӕнттыл. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыстытӕ цӕуынц национ проект «Безопасные и качественные автомобильные дороги» фӕлгӕты. Мӕздӕджы районы сцалцӕг кодтой фӕндӕгты 120 километры. Ӕмткӕй райсгӕйӕ районы ногӕй цалцӕггонд фӕндӕгты иумӕйаг дӕргъ у 120 километры. 44 уынджы асфальт бамбӕрзтой, уый тыххӕй фехъусын кодта Мӕздӕджы районы сӕргълӕууӕг Гугиты Геннадий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны ма базилын хъӕуы фӕндӕгты 200 километрмӕ. Сӕйрагдӕр та у, заууат уавӕрмӕ цы коммуникацитӕ ӕрцыдысты, уыдон баивын. Иуӕй-иу хӕтӕлтӕ ныззӕронд сты ӕмӕ баихсыдысты. 60 азты ӕвнӕлд цы инфраструктурӕ нӕ уыд, уый банывыл кӕнын агурын фӕхъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Районы ӕрвылбон цӕуынц Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый арӕзтадон куыстытӕ. Конд цӕуынц магистралон инфраструктурӕ ӕмӕ модернизацийы пъланмӕ гӕсгӕ. Гугиты Геннадий куыд зӕгъы, афтӕмӕй объект афӕдзы кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн. Ног транспортон артери хъуамӕ сбӕтта нӕ республикӕ ӕппӕт дарддӕр районимӕ. Наркъохы сывӕллӕттӕн аразынц хуыздӕр уавӕртӕ. Бындуронӕй дзы цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзар. Бӕстыхайыл цӕуы 40 азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕрцыд заууатмӕ. Риссаг фарста размӕ рахастой Битарты Вячеслав Кировы районы цӕрджытимӕ куы фембӕлд, уӕд. Куыд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, уый федта не сфӕлдыстадон къорд бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цар ныккӕлынӕввонг рудзгуытӕ саст. Даргъ-Къохы культурӕйы хӕдзар ӕрӕджытӕм дӕр ма уыд ахӕм уавӕры. Сарӕзтой йӕ ӕвдайӕм азты. Уӕдӕй абонмӕ бӕстонӕй цалцӕггонд никуы уыд. Къуымӕлӕгкаты Терезӕ ам бирӕ азты дӕргъы сабиты ахуыр кӕны сфӕлдыстады сусӕгдзинӕдтыл. Культурӕйы хӕдзары ӕвзӕр уавӕрыл йӕ зӕрдӕ рагӕй рысти. Алы ран дӕр зӕллаг уыдысты кабинеттӕ дӕр, Тынгдӕр зӕллаг та уыди зал. Сценӕйы-иу тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм кружоктӕм цӕуы, 100 сывӕллоны бӕрц. Уыдон се мбис кафгӕ кӕнынц. Мӕ-иу кафынмӕ куы рбацыдысты, уӕд-иу тынг тарстӕн. Ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын сыл зал потолок куы нӕ рхауид. Афтӕ тынг тарстӕн. Царӕй гӕбӕзтӕ-гӕбӕзтӕ згъӕлдис. Районы цӕрджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ куы фембӕлдысты, уӕд Терезӕ йемӕ культурӕйы хӕдзары уавӕры фарстайыл ӕрныхас кодта. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй объекты гӕххӕттытӕ арвыстой Мӕскуымӕ. Дыууӕ мӕйы размӕ та йӕ райдыдтой бындуронӕй цалцӕг кӕнын. Бӕстыхайӕн систой йӕ зӕронд цар. Ног уӕлцъары бындур сахуырстой зынгсирвӕзты ныхмӕ арӕзт хъацӕнтӕй. Нывыл кӕнынц бӕстыхайӕн йе ддаг бакаст дӕр. Зӕронд саст рудзгуытӕ ногтӕй раивтой. Поставили стропильную конструкцию. Ныридӕгӕн дыууӕ мӕй дӕргъы кусӕм ацы объекты. Йӕ фӕзуат куыд уыди, хӕдзарӕн афтӕ баззайдзӕн. Ӕппӕт дуӕрттӕ дӕр ногӕй раивдзыстӕм. Пъолтӕ дӕр заууат уавӕры уыдысты. Уыдоныл дӕр кусӕм. Бетон уал сӕ скодтам. Кӕмдӕр фӕйнӕг сӕвӕрдзыстӕм, кӕмдӕр та плиткӕ. Ныртӕккӕ стӕм концертон залы. Зӕронд сценӕ сног кӕндзыстӕм. Къултӕ ӕмраст нӕ уыдысты ӕмӕ уыдон дӕр ныр нывыл кӕнӕм. Залы уыдзӕн 205 бынаты. Культурӕйы хӕдзары уыдзӕн ног электрикӕ, сараздзысты дзы вентиляцион системӕ ӕмӕ зынгсирвӕзт ма руадзынӕн сигнализаци. Уыимӕ ма дзы фӕзындзӕн химӕзилӕн уӕттӕ. Хорз уавӕртӕ дзы уыдзӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр. Ног уавӕрты кусынмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Хъайтар раздӕр уыдис спортивон борецтӕ дзы уыдысты. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди уыцы хабар. Уый тыххӕй ма махӕн дӕр нӕ мероприятитӕ-иу кӕм кодтаиккам, уый нӕ уыдис. Ӕмӕ-иу арӕх афтӕ стыхстыстӕм. Ир та нын тынг ӕхсызгон уыдзӕни, нӕ авналӕнтӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕмӕ парахатӕй архайдзыстӕм. Уый тыххӕй ма мӕнӕ репетицитӕ дӕр дзы-иу акӕндзыстӕм. Сывӕллӕттӕ бирӕ куы ӕрбамбырд вӕййынц, уӕд сӕ-иу рабадын кӕндзыстӕм, ӕмӕ-иу цӕгъдгӕ дӕр акӕндзысты, стӕй уӕд нӕ мероприятитӕ дӕр ам кӕндзыстӕм. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн ныридӕгӕн баххӕст кодтой се ртыккаг хай. Ӕдӕппӕтӕй сыл бахардз кӕндзысты 16 милуан сомы бӕрц. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ культурӕйы хӕдзары ногӕй азӕлдзӕн музыкалон инструментты цагъд ӕмӕ сабиты хъӕлӕстӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны пенсион фондмӕ ма бадӕттӕн ис курдиӕттӕ ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйы фиддонты фӕдыл. Уыимӕ ма ӕртӕ азӕй 16 азы онг сывӕллӕттӕн уыцы иу хатт фиддонты тыххӕй дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, курдиат бадӕттӕн ис фыццӕгӕм октябры онг, фӕлӕ пенсион фонды сидынц, цӕмӕй-иу сӕ адӕм рагацау ӕххӕст кӕной. Уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ гӕххӕттыты рӕдыд разына, кӕнӕ курдиатыл куы не сразы уой, уӕд бинонтӕн фадат уа ногӕй гӕххӕттытӕ бадӕттын. Арӕхдӕр рӕдыд вӕййы банчы хыгъды бӕрӕггӕнӕнты. Раст фыст куы не рцӕуой, уӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсын бинонты бон не суыдзӕн. Кредитон уагдӕттӕ сӕ раздахынц пенсион фондмӕ. Фонды специалисттӕ ногӕй сбӕлвырд кӕнынц бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ бахӕссынц сӕрмагонд комплексмӕ. Бинонты курдиатыл цӕуылнӕ сразы сты, уый аххосӕгтӕ базонӕн ис ведомствойы сӕрмагонд сайты. Цӕгат Ирыстоны иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй радтой. Сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 1092 адӕймаджы. Адӕм иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй хауы ӕнӕмӕнг дӕттын кӕй хъӕуы, уыцы фӕлварӕнты хыгъдмӕ. Рауагъдонтӕ фӕлварӕн кӕм лӕвӕрдтой, уыцы бӕстыхӕйттӕ ифтонг уыдысты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Фӕлварӕн куыд цыд, уымӕ сӕ хъус дардтой ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Республикӕйы фӕлварӕн раттын уыд 10 пункты. Хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой ӕртӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕг ӕмгъуыдмӕ. Грант Агростартап ныр Цӕгат Ирыстоны райсӕн уыдзӕн хӕдзарон мӕргътӕ дарынӕн. Ахӕм уынаффӕ рахастой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Уый хӕдзарон мӕргътӕ дарыны куыстыл хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Регионы мӕргъты дзидзайы кондады бӕрц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ведомствомӕ арӕх цӕуынц курдиӕттӕ мӕргъты куыст чи кӕны, уыдонӕй. Хицауады ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой, хъӕууонхӕдзарадон зӕххытӕм чи хауы, уыдоны хыгъды ивддзинӕдты тыххӕй дӕр. Ивддзинӕдты руаджы фадат уыдзӕн бизнес-проекттыл кусгӕйӕ зӕххы фӕзуӕттӕ фӕфылдӕр кӕнын. Компани Цӕгат Кавказэнерго ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕны Цӕгат Ирыстоны электрохызон комплексы объектты ӕдасдзинад. Коронавирусы рӕстӕг кусджытӕ ифтонггонд сты хи хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй. Регионы тӕвд боныхъӕд цалдӕр боны кӕй хӕссы, уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы специалисттӕ сӕ цӕст дарынц электрон тыхы дӕлстанцӕты трансформаторты куыстмӕ. Энергообъектты алыварс хус зайӕгойтӕй расыгъдӕг кодтой. Энергетиктӕ уӕлдай фылдӕр ӕргом здахынц хъӕдты ӕмӕ быдырты цы электрон телтӕ ис, уыдонмӕ. Цӕгат Кавказ энергойы 32 специалисты дихгонд сты 16 бригадыл. Ис сӕм сӕрмагонд техникӕйы 16 иуӕджы. Уыдон иудадзыг рад хӕссынц ӕмӕ суткӕйы цыфӕнды афон дӕр цӕттӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр аиуварс кӕнынмӕ. Энергетиктӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной, энергообъекттӕм ввахс ран бырӕттӕ ма судзой. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны бухгалтер радавта 280 000 сомы. Ацы хцатӕ ӕрӕмбырд кодта скъолайы агъоммӕ уагдоны йӕ куысты мызд фылдӕр кӕнгӕйӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй 2016 азӕй 2018 азмӕ сылгоймаг адавта 280 000 сомы бӕрц. Рӕвдауӕндоны разамонӕг йӕ кусӕджы ӕнӕзакъон митӕ зыдта, фӕлӕ йын йӕ куыст нӕ баурӕдта. Цӕгат Ирыстоны хӕхты ирвӕзынгӕнджытӕ дарддӕр агурынц къамисӕг Сабанты Валерийы. Ныридӕгӕн уал рабӕрӕг ӕрыгон къамисӕг кӕм хъуамӕ уыдаид, уыцы бынат, фӕлӕ боныхъӕды уавӕртӕ ӕвзӕр кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ специалисттӕн сӕ къухы нӕ бафтыд хӕдтӕхӕгыл бынатмӕ сӕмбӕлын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Сабанты Валерий йӕ балц хъуамӕ райдыдтаид Дунтӕйы хъӕуы. Хъавыд Цъӕйы хохмӕ схизын. Хӕдзармӕ ӕрыздӕхын фӕнд кодта 6 июлы. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн боныхъӕды тыххӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕудзӕн тӕркъӕвда. Тӕссаг у их рауарынӕй дӕр, уымӕй уӕлдай ма тыхджын дымгӕимӕ. Ахӕм боныхъӕд ахӕсдзӕн 11 июльмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сӕхи фыдбылызӕй хизой. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штълф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.